Ӟечбуресь, студиын Светлана Вахрушева, эфирын иворъёс. Элькун тӧро Александр Соловьёв Удмуртилэн Конституцияз воштонъёс пыртонъя катэз юнматӥз. Соя удмурт парламентысь депутатъёслэн лыдзы одӥг куиньмослы кулэсмоз, 60-озь. Тодады вайтом, Кун Кенеш элькунлэн кункатаз воштонъёсты юнматӥз вал берло ортчем сессияз, 29-тӥ шуркынмонэ. Тодады вайтом, али элькун парламентын 90 депутат ужа, ӝыныез соос партиослэн списокъёссыя, ӝыныез одӥг мандатъем округъёсъя быръиськемын. Таӵе амалэн ик кылдытӥськоз вуоно ӧтчам. Но округъёслэн лыдзы 15-лы кулэстэмын луоз. Выль кат кужымаз пыроз кайта тулыспал толэзе, соку ини округъёсты выль сямен люкылон кутскоз. Кат кылдытӥсьёс верамъя, катэз воштон Кун Кенешез возьыны коньдонэз шыръяны юрттоз, озьы ик депутатъёслэсь кылкутонзэс будэтоз. Парламентэ вуоноосыз быръёнъёс ортчозы вуоно арын сӥзьыл. Россиысь Федераци Кенеш Удмурт Элькунэз азинтонъя пуктэтэзлэсь быдэсъяськемзэ эскериз. Кенешонэ пыриськиз Удмуртиысь Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев но. Со Москваын ортчытэм ужезлы вакчияк йылпумъянъёс лэсьтӥз. Пуктэтлэн 25 ёзэтэз, соос пӧлысь 20-ез туннэ быдэстэмын ини шуыны луоз, витезъя уж азьланьтӥське на. Соос пӧлын Михаил Калашниковлэн вордӥськемез дырысен 100 ар тырмонэз пусъён. Юбилей улсын шаерамы кӧня ке лэсьтӥськон-выльдӥськонъёс чакламын. Кылсярысь, тупатъямын луыны кулэ пыӵал тӥрлык поттон заводлэн валтӥсь корпусэз. Ужъёслы али ӝегатскытэк ужкагазъёсты дасяны куризы. Нош вытъёсты люкылонэн герӟаськем ужпум капчиен уг мыны. Россиысь коньдон ужпумъёсъя министерство пумит кариське бичам вытъёслэсь ӝыны люкетсэ элькунамы кельтонлы. Но та ужпум сэрттэмын-пертчемын луоз шуыса оскон уг ышы. Государственная Дума та катэз ещё отклонить ӧз кары, луозы пыртэмын воштэтъёс бюджетный кодексэ, ку со лэсьтэмын луоз, или 2017-тӥ аръя, или 18-тӥ аръя, но со туннэ тоже на контроле, шуом, Совет Федерациын, чакласьком, что всё равно сыӵе решение кутэмын луоз, бюджетный кодекс воштэмын луоз, и соку асьме элькун дополнительно быгатоз уксё басьтыны, и даже, может, луоз недотационный регион. Туннэ быдэс Россиын вань калык понна радъям приём нунал. Котькуд мылкыд карись мурт Россиысь президентлэн приёмнояз вазиськыны быгатоз. Федерал округъёсын но шоркаръёсын ужась азьмуртлэн приёмнояз вазиськыны луоз 12 часысен 20 часозь. Приём нуналлэн аспӧртэмлыкез со бордын: вань кун но муниципал учреждениос та нуналэ калыклэсь видео но аудио вазиськонъёссэ куто. Та ужрад кунамы ньылетӥ арзэ ортчоз ни. Дунневыл югдурез сэртӥсь политикъёс радын егитъёс. Ижкарын ООН-лэн огъя Росси моделез нимо сизьыметӥез ужрад ортчиз. Вераськон-кенешонъёсы пыриськизы кунгож сьӧрысь егитъёс но. Кыӵе юанъёсты ӝутыны дӥсьто калык кусыпъёсъя вуоно ӧнерчиос, тодӥз Анастасия Тутаева. Ижкарын ООН-лэн саммитэз. Но пӧртэм кунъёсысь вуэм дипломатъёс чотын асьме егитъёс, бускель улосвылъёсысь, Индиысь, Лымшор Кореяысь, Сириысь, Вьетнамысь студентъёс. Егитъёс понна радъяськылӥсь ООН-лэн моделез ужрад та дырлы дуннеысь 160 каръёсын ортчылэ. Ӝутэм ужпумъёс пӧлын котьку тужгес сюлмаськытӥсьёсыз. Темы всегда идут в арьергарде международных отношений, очень актуальны. Например, в этом году это территориальные притязания в Южно-Китайском море, это незаконный оборот лёгкого вооружения и стрелкового оружия в Латинской Америке, а также экологические проблемы, что может быть важнее сейчас. Татын котькуд студент нимысьтыз кунлэсь дунневыл политикаын интызэ, азьланезлы малпанъёссэ, кужымзэ возьматыны кулэ. ООН-лэн моделез ужрад вуоно ӧнерчиос понна дышетскон гинэ, озьы ке но котырес ӝӧк сьӧрын юанъёсты пертчон понна пыр-поч дасяськоно. Мон Китай понна кыл вераськисько. Ми вераськиськом инкуазь сярысь, климат сярысь. Я обращался в МИД Франции, но ответа мне на этот вопрос не пришёл. На какой вопрос? На вопрос: позиция Французской Республики по Южно-Китайскому морю. Но хорошо, что мне помогли наши друзья из Министерства иностранных дел России. Французская Республика придерживается о невмешательстве в данный регион и готова способствовать к мирному урегулированию данного конфликта. Ньыль нунал ӵоже ООН-лэн куинь ёзэтэз ужа: кышкытлыклэсь утиськонъя кенеш, экономикая но мерлыко ужъёсъя кенеш но Генеральной Ассамблея. Таӵе ужрадэз УдГУ сизьыметӥ арзэ ортчытэ ни. Туэ нырысьсэ студентъёс вӧзы итӥськыны дӥсьтӥзы школаын дышетскисьёс но. ООН-лэн огъя Россия моделез ужрадэ лыктэм егитъёс асьсэды пӧртэм кунъёсысь вуэм дипломатъёс чотын эскерыны быгато. Кылсярысь, таяз висъетын люкаськемын Генеральной Ассамблеяе пыриськисьёс. Вераськон-кенешон мынэ англи кылын. Татын егитъёс катъёсты чаклатэк, пыӵал тӥрлыкез вӧлмытон ужпумез эскеризы. Одӥгаз ёзэтын ке но англи кылэз кутыса кенешыны дась луисьёс люкаськизы бере, озьыен, дышетскисьёслэн быгатонлыкъёссы арысь аре кужмояло, пусъё радъясьёс. Вань ёзэтъёсын пертчем ужпумъёсъя малпанъёссэс ООН-лэн моделез ужрадэ пыриськисьёс туннэ ини резолюцие пыртӥзы но ООН-лэн Россие ассоциацияз келязы. Анастасия Тутаева, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Трос нылпиё семьяослы МЧС-лэсь Выль ар кузьым. Ижкарысь тылпу кысонъя нырысетӥ частьысь но Первомай ёрос администрациысь ӧнерчиос Медведево гуртысь семьяос доры вуылӥзы. Тылпулэсь утиськонъя акциос Первомай ёросын ар ӵоже ортчыло. Но Выль ар азьын трос нылпиё семьяос доры Тол Бабай вуиз. Нылпиослы емышъёс, кампетъёс, нош анай-атайёслы тылпулэсь утиськонъя кузьымъёс. Тылпу потэм сярысь ивортӥсь арбери семьялы шудтэм учырлэсь утиськыны юрттоз. Нош огнетушитель тылпуэз кысыны. Первомай ёрос висъяське нимаз коркаосын микрорайонъёсыныз. Соин ик таӵе акциослэн кулэлыксы бадӟым, пусъё ӧнерчиос. Гуртъёсын но каръёсын Выль арлы рос-прос дасяськонъёс кутскизы. Толсур толэзьлэн шораз улосчиос коркаосазы но уж доразы кызъёсты чеберманы кутско. Нош кинлэн ӧвӧл на Выль арлэн валтӥсь тодметэз, соослы юрттэт таиз адӟытонмы. Александр Бекузин тодӥз, кызьы но кытысь катэз тӥятэк кызэз коралтыны луэ. Яке басьтыны, но кыӵе луозы туэ Выль ар кызъёслы дунъёс. Выль арлы коркаяды кыз пуктэмды потэ ке, вазиське нюлэсчиослы, соос сётозы ужкагаз, и тӥ нюлэскы мыныса асьтэос быгатӥськоды бырйыны, кылсярысь, таӵезэ. Кызэз сое базарын, кылсярысь, вузалозы ог 400 манетэн. Нош бадӟым ужъюртъёсы, кылсярысь, нылпи садэ, луэ пуктыны бадӟымзэгес, тань таизэ. Сое коралтон понна 1000 манет тыроно луоз. Нош кин азьтэмъяське лымытӥ гушъяса тэльтӥ ветлыны, соос дась кызэз басьтыны быгато. Вузкарон котькуд карын но тросаз ёрос центръёсын радъяське. Нош кызъёсты кораны нюлэсчиос косо нимысьтыз питомникъёсысь. Можгаос, кылсярысь, кызъёсты вайо вуж питомникысь. Кӧня адями вазиськоз, ваньзылы юрттыны тыршо. Милям план ӧвӧл, кӧня кулэ адямилы, кӧня быре ке, нош вайиськом, по потребности, кӧня кулэ адямиослы, сомында ик кораськом, трос кораны тоже лишнизэ кытчы. Со шератоно, и со кытчы сое некытчы но больше уд мерты ни, и со татын ик кылёз. Кызэз шедьтыны луэ мукет интыысь но, но озьы ик вазиськоно нюлэс возёсъя министерствое. Возможна заготовка на лесосеках, где проводится сплошная рубка леса. Вот этот подрост тоже, возможно, арендаторы рубят и выставляют на продажу. Лушкемен нош кораны уг яра, пусъё нюлэсчиос. Котькуд писпу понна бадӟым штраф тыроно луоз. Нимаз адямиослы 3 сюрсысен кутскыса, ужоскето муртъёслы 30 сюрсысен, юридик огазеяськонъёс понна лушкем уж 200 сюрс манетлэсь дуногес усьыны быгатоз. Ватсаса ыштонлэсь дунзэ тыроно луоз на. Йыртэманъёсты алон вылысь полициысь но нюлэс возёсысь ӧнерчиос ялан эскеронъёс ортчытъяло сюресъёс вылын но озьы ик тэльёсын. Александр Бекузин, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын Выль ар праздникъёсы пиротехника пуштытъяны нимысьтыз интыос висъямын. Со лэсьтӥське кышкытлыкъёслэсь утиськонъя куронъёсты лыдэ басьтыса. 27-тӥ толсурысен 12-тӥ толшорозь кар ёросъёсысь кыӵе интыосын фейерверкъёс лэзьяны луоз, тодыны быгатоды Ижкар администрацилэн сайтысьтыз. Но ӧнерчиос али ик сак луыны курыса вазисько. Пуштытъян арбериосты лицензиен гинэ басьтоно. Соосын вузкарон радъяськыны быгатэ нимысьтыз магазинъёсын гинэ. Бадӟымесь шутэтскон огетъёсын, урамъёсын фейерверкъёсын вузкарыны лэземын ӧвӧл. Куронъёсты тӥям понна кыл кутон чакламын. Сарапулын одӥг синпелетлы тросгес луиз. Удмуртилэн лымшор шоркараз улосчизылы, Георгиевской кавалерлы Антонина Пальшиналы синпелетэз пуктӥзы. Скульптуралэн авторез Россиысь калык художник Владимир Суровцев. Антонина Пальшина нырысетӥ дунневыл оже пыриськемын. Пусъемын кык георгиевской киросэн но кык сыӵе ик медален. Кавказ фронтэ ас мылкыд каремезъя кошкиз. Собере сӧсырмыса бертӥз но нош ик Западный фронтэ кошкиз. Отын Антон Пальшин нимын ожмаськиз. Вераны кулэ, та дырозь Сарапулын эшшо одӥг георгиевской кавалерлы синпелет усьтэмын — Надежда Дуровалы. Висись нылпиослы юрттон вылысь «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниын ужасьёс концерт радъяло. 20-тӥ толсуре Удмурт филармониын кырӟалозы тодмо удмурт артистъёс: Богдан Анфиногенов, Ксения Атметханова, «Куинь Светъёс», Алина Антонова, нылпи кырӟанъя «Камали» студиысь пиналъёс но трос мукет коллективъёс. Билет вузаса люкам коньдон Ижкарысь Арсений Селивёрстовез эмъянлы мыноз. Арсенийлэн шер пумиськылӥсь висёнэз. Со туж урод кылэ, али ветлэ куараез бадӟыматӥсь аппаратэн. Но югдур тупатскымон, пусъё эмчиос. Кулэ операция лэсьтыны. Но Арсенийлэн семьяез понна со туж дуно усёз. Филармониын ортчоно концертын люкам уксё Арсенийлы операция лэсьтонлы мыноз. Валер азьын вань малпанъёс быдэсмыны кулэ, и та концерт со кыӵе ке но аспӧртэмлыко со малпанъёсты быдэстон-а, мар-а. Вот Валер азьын та пичильтык пияшлы ми лэсьтӥськомы сыӵе бадӟым кузьым шуыны луоз ини. Таин ваньмыз. Выль вордскем арня но нунал шумпотымон иворъёсын гинэ пусйымон мед луоз. Ӟеч луэ.